Namos, custu dibattitu de sos annos sessanta e setanta est bistadu meda forte. Como comente semus postos? Si nde chistionat de limba sarda, tue ite 'ies? Semus in una dificultade manna, semus in una dificultade manna e bisonzat a chircare de nd'essire. E depimus àere unu discursu crìticu ma fintzas autocrìticu. Non nos la podimus iscampare nande chi sun istados bonos a nos bìnchere sos chi nos an bintu, e tzertu. E tando nois poite non semus istados in gradu, binas tenende prus resone de sos chi si sun atos contràrios a sa limba sarda, non semus istados in gradu de bìnchere? E in custu arresonu, in custu arresonu crìticu, depimus nàrrere chi intantu no 'umis totus de acordu. E bisonzat a a cumprender poite a unu tzertu puntu sos chi 'udin po arcansare una limba unica si sun brigados tra issos, si sun brigados e inzurzados e a mene namus tzertas bortas ma 'ian pena tzertas tzertas inzurzas e tzertos modos de tratare zente chi finas a unu mese prima 'udin cumpanzos in su matessi caminu.